Na mi xeweta hi vito la Yesu Kreste. Hi ta yisa mahlweni a dyondzo ya hina ya ximoya. Hi vekisa leswi swa ximoya. Namuntlha hi ta vulavula hi siku ra Pentecost. Ta siku ra Pentecost lani ka buku la Xichangana lexa khale. Gora mahungu lamanene ma le ta ku ta ka moya lowo kwetsima. Ta ku ta ka moya lowo kwetsima kambe nhlokomhaka hi tirhisi a Xichangani xa khale ta Pentecost. Pentecost hi ta dyondza kusukela ka versikulo 1 lani ka Mintirho 2 kumbe hi leriya la Xichangana mahungu lama timhaka ta vapostolo 2 ku avanyisa ka vumbirhi ku avanyisa ka 2 hi ta sungula la versikulo yo rhanga 1 ku ya fika ya ka leya 12 13 13 hi dyondza la Xichangana xa ka mahungu lamanene. Kute loko siku ra Pentecost ri fikile, vadyondzisiwa hinkwavo a va hlengeletanile exivandleni xi ri xin'we, kutani hi nomu lowu ku twakala mpfumawulo lowu humaka etilweni, wu fana ni ku hunga ka xidzedze. A wu huma tilweni, wu fana ni ku hunga ka xidzedze, wu tata yindlu hinkwayo leyi a va tshamile ka yona. Kutani va vona leswi fanaka ni malangavi ya ndzilo swi avana swi tshama henhla ka un'wana ni vun'wana wa vona hinkwavo. Va tala hi moya lowo kwetsima, kutani va sungula ku vulavula hi tindzimi tin'wana, hi laha moya wu nga va vulavurisa, wu nga va nyika ku vulavula ha kona. Ni kombela leswaku mi hlayisa mhaka leyi nge te hi laha moya wu nga va nyika ku vulavula ha kona. Leyi ya ntlhanu yi ri, a ku ni Vayuda lava akeke Jerusalema, vanhu vo chava Xikwembu. Mi hlayisa ni swilo leswaku a li va chava Xikwembu, vanhu vo chava Xikwembu lava va humaka ematikweni hinkwawo. Mi hlayisa mhaka leyi, lava humaka ematikweni hinkwawo ya laha misaveni, tanto matiko hinkwawo ya laha emisaveni. Leyi ya ntlhanu yin'we yi leyi, loko mpfumawulo lowu wu twakala ntshungu wu hlengeletana, kutani wu hlamala ngopfu, hikuva un'wana ni un'wana a a twa vadyondzisiwa va vulavula hi ririmi leri a nga ra yena. Numero 7, kutani hinkwavo va chuka hi ku hlamala va ku, xana vanhu lava va vulavulaka lava a hi va Galileya hi hinkwavo xana? Leyi ya 53, swi endlisa ku yini loko un'wana ni un'wana wa hina a va twa va vulavula hi ririmi leri nga ra yena ke? 54, van'wana va hina hi Vaparta, van'wana ni Vaelamu, van'wana va hina hi huma eMesopotamia na la Yudiya na le Kapadoka ni le Ponto ni le Asia, le Frigia ni le Pamfilia, le Egipta ni le matikweni ya Libya lama nge kusuhi na Kirena. Ku ni vaendzi lava humaka eRoma. 11, van'wana i Vayuda, van'wana i vamatiko lama humeke eYudeni, van'wana va hina hi Vakreta ni Maarabiya, kambe hinkwerhu hi va twa. Va vula mintirho leyikulu ya Xikwembu, ni kombela mi hlayisa lana, va vula mintirho leyikulu ya Xikwembu hi tindzimi ta ka hina. 12 Kutani hinkwavo va tshuka ni ku hlamala ngopfu, va vutisana va ku, mhaka leyi yi yisa kwihi xana? 15 Kambe van'wana va hleka vadyondzisiwa va ku, vanhu lava va pyopyiwile. Xikwembu xa Abraham na Isaac na Jacob a xi hi hlayisa. Kutani hi vulavula namuntlha hi ntirho wa Pentecost, kumbe hi siku la Pentecost, ku xika ka moya wa kwetsima. Ni vulavula masiku lawa hinkwawo, ni hlamusela swa ku hina hi vulavula ka kereke ya ximoya, hi vulavula kereke ya ximoya. Lava va nga va moya va ta ni twa, lava nga ri ki va na moya, va nga ri ki va moya, ni swa ku hi swini ni vulavulaka va nga ta swi tekela enhlokweni. Hi vulavula hi kereke ya ximoya. Hintamu siku leri la Pentecost leri, a Pentecost a li nkhuvo wa Vayuda wu nga mahiwa lembe ni lembe, ku tlangela mikama yo tshovela. Hintamu a li siku la ku hundzisa swirhangana mahlweni ya vaprista leswaku va katekisa. Kutani a swi tiva leswaku a Pentecost na verdade a yi a nga li siku la moya wo kwetsima. So ke hi hlamusela swa ku a siku leri Xikwembu xi nga chela moya ku katsa tinxaka leti hinkwato vuriwaka ti nga hansi ka dyambu, xi nga chula moya, xi chulule hi siku lolu la Pentecost leri. Va za van'wana va ku a moya ni Pentecost swin'we. Ina, loko vanhu va vulavula hi Pentecost va vulavula hi siku leri, kambe Pentecost a li nkhuvo wa Vayuda wu nga maheka hi masiku lama nga vekiweni a Pentecost. Agora siku leri ku nga xika moya wo kwetsima lowu nga tshembisiwa, loko dyondza a buku la Luka hi nga twisisa hi ku yantswa. Buku la Luka, lani hi nga twisisa ka versiculo 24 leyikulu ya 24, Lucas leyikulu ya 24, lani gama ili Yesu Kreste a vulavula xitshembiso lexi swa ku va nga suki Jerusalem, ka versiculo 48: n'wina mi timbhoni ta mhaka leyi. 49 Loko a ri mina, ndzi ta mi rhumela leswi Tatana wa mina a mi tshembiseke swona, kambe n'wina tshamani kwala mutini ku fikela loko mi finengetiwa hi matimba ya le henhla. Então a xitshembiso lexi nga vuriwa lexi xitshembiso xa Tatana, ku finengetiwa hi matimba ya le henhla. Vadyondzisiwa loko va ponisiwile hi Yesu Kreste, va sungula ku tirha, va landzelela Yesu Kreste, va tirha kumbe ku va ponisiwa, va tshame na Yesu. Yesu a ha li kona, a fambafamba na vona, a tirha na vona. A swi na byala vhela, hikusa loko va lava swo karhi o n'wi khweneta Yesu, wa ku Yesu wa tsundzuka loko va famba hi byatso la ka tivhangeli, então ku sungula xidzedze, vo n'wi pfuxa Yesu: "Pfuka hosi, pfuka rabi, hafa." Então a pfuka Yesu, Yesu a pfuka a byaswini, a nyimisa xidzedze. Então loko a ha li na vona a swi tirhisa leswo swilo, kambe loko va dyondzisa evhangeli a heta, a tekeliwa a ntshaveni ya mitlhwari, a tekeliwa a famba tilweni. Então a va siyile xitshembiso leswaku mi sala laha mi khongela ku za ku endleka leswi Tatana a tshembiseke, kumbe xitshembiso xa Tatana, kumbe ku kondza mi amukela a ku finingetiwa hi matimba ya tilweni ya le henhla. Então lani ka xavanyisiso lexi xa vumbirhi, lani ka buku la timhaka kumbe la mintirho. Hi vona a mhaka leyi na yi hetiseka la. Un'wana a vula leswaku a le a Babel a tindzimi ti yo avana, lani ka Pentekosta tindzimi ti yo hlanganisiwa. Então hi marito man'wana lani siku la Pentekosta va ku a xitshembiso lexi xa tatana xi hetisekile. Lili a va hlengeletane ka ndhawu yoleyo loko ku fike siku la Pentekosta a vadyondzisiwa hinkwavo a va hlengeletanile exivandleni xi ri xin'we, a va ri swin'we va ri ka ndhawu yin'we. A dos ali kutani hi nomu lowu ku twakala mpfumawulo lowu humaka etilweni ku fana ni ku hunga ka xidzedze. A mpfumawulo a wu ta etilweni, leswo i xikombiso leswaku a moya lowu ni hlamusela moya lowu a wu huma ehenhla tilweni, a hi moya wa misava, a hi moya wa misava. A xipfumawulo a wu ta etilweni, kutani a rito la Xikwembu wu tata yindlu hinkwayo leyi a va tshame ka yona. Kutani va vona leswi fanaka ni malavangavi ya ndzilo swi avana swi tshama ehenhla ka un'wana ni un'wana wa vona. Hikwalaho hinkwavo va tala hi moya lowo kwetsima, kutani va sungula ku vulavula, va sungula a ku vulavula hi tindzimi tin'wana hi laha moya wu nga va nyika ku vulavula ha kona. Ni te mi hlayisa mhaka leyi, hi laha moya wu nga va nyika ku vulavula hi kona. Loko a mpfumawulo wu xikile ehenhla ka vona, va sungula ku vulavula hi tindzimi. Então a moya wo kwetsima i matimba ya Xikwembu para ku chela lava va nga ni ntirho, para va wu endla hi matimba ya moya. Para ntirho wa Xikwembu va wu endla hi matimba ya moya. I matimba ya tilo ma finengetaka vanhu lava nga pfumela Yesu laha misaveni leswaku va endla ntirho wa Xikwembu hi matimba ya moya. Ni rito la Xikwembu va sungula ku vulavula ku kota leswi moya wu nga va vulavurisa. Va sungula ku vulavula hi ku sa va vulavurisiwa hi wona a moya lowu nga ta etilweni wu va vulavurisa. Enta loko hi xika ya hansi kuma swa ku a va twa leswaku a Vayuda lava hinkwavo a nga ri va Galileya ntsena, a ku ti vanhu ka siku lela Pentekosta. Minkhuvo ya Vayuda hi xitoloveto a yi ni vanhu vo tala lava va nga yi tsutsumela. Minkhuvo ya ku fana ni Pentekoste, minkhuvo ya ku fana ni Paseka, minkhuvo ya ku fana ni Purim, ni minkhuvo yo tala a ku ya vanhu vo tala. Hikusa hi leswi ni hlayaka swa ku a Vayuda va vona hi ntumbuluko i ntsindza wa vukhongoti bya Xikreste la ntiyiso, i ntsindza a ntirho wa Vukreste wu hetiseka ka vukhongeri lebyi ka lava va twisisaka leswi swi nga endleka ka minkhuvo ya Vayuda. Hi ta vona leswaku Bibeleni minkhuvo leyi hinkwayo hi nayo laha Bibeleni, yin'wana ya yona yi lerisiwile leswaku hi nga yi tshiki hi ya mahlweni hi yi endla. Ni vulavula hi nkhuvo wa ku fana ni Pentecost, ni nkhuvo lowu ha wu endla hikusa nkhuvo lowu wu ni a mpatsano kumbe wu ni vudyelwani ni ntirho wa ku kutsuriwa. A nkhuvo lowu ni vulavulile ka ma-video ya mina, ni nga vulavula hi Xiputukezi hi loko ni vulavula hi siku la Paseka. A Paseka li yelana ni ku kutsuriwa ka vanhu. A Paseka li kona, Paseka la ku i para ku xavisa a mimpfundla ya Paseka kumbe i para ku xavisa a mandza ya Paseka. E-e, a Paseka yi tsundzuxa a ku kutsuriwa. Ni te leliya loko ni hlamusela leliya la Vayuda a la Vaheberu le a Gibita a li tsundzuka ku kutsuriwa ka vona, a ku a li va tlangela kumbe a hi siku la Pentekosta va dzunisa siku leri va nga kutsuriwa hi rona. Por isso siku leri i lo rhanga ka n'hweti yo rhanga ya Vayuda Abib, va tsundzuka ku kutsuriwa ka vona a ka vukarawa lava Gibita para va hanyela Xikwembu ka ndhawu yin'wana. Wa swi tiva swa ku va fambi a Sinai va hanyela Xikwembu, para va hanyela Xikwembu. Nakona a xirhambo xa Xikwembu ka Moxe a leswaku famba u susa tiko la mina a Gibita para li ta ni tirhela ka ntshava leyi le Sinai. Kutani a Paseka li fambelana ni ku kutsuriwa ka vanhu. Então siku leri la Pentekosta li fambelana. Ni ku nyika a swirhangana ni ku humesela a swirhangana Xikwembu, leswaku Xikwembu xi katekisa swa le mandleni swa vona emasin'wini, ku humesa swirhangana. Então Xikwembu xi ti humesele swirhangana swa ku cheliwa ka Moya Kwetsima hi siku la Pentecost. Hi mhaka leyo minkama minyingi loko hi vulavula Pentecosta hi li katsa ni Moya Kwetsima, hikusa siku leri ra Pentecosta leri li nga lani ka Mintirho la xavanyisa vumbirhi li kombisa swa ku hi siku leri xitshembiso xa Tatana xi nga endleka. Yesu a hetile ntirho wa yena emisaveni, a tekeriwile emavapeni atilweni, kutani leswi nga salile a li ku lava va nga dyondzisiwa hi Yesu, va nga va na yena kusukela ka nkhuvulo ku ya fika a ku tekeriweni ka yena le entshaveni ya Mitlhwari. Então va fanele ku ya mahlweni ni ntirho, kambe ku ni kambe laha a va nga ta swi kota ku yisa ntirho misaveni hinkwayo loko va nga na Moya lowo Kwetsima. Então laha hi nga hlamusela hi nga chavi leswaku Moya Kwetsima wu nyika matimba lava va nga ponisiwa leswaku va endla ntirho wa Xikwembu hi ku tiya, va endla ntirho wa Xikwembu hi ku tshemba, va nga tsekatseki, va nga chavi, hikusa Moya Kwetsima wu tela swoswo, wu tela ku tatata. Então a xikombiso lexi va nge va na xo kusa ni vanhu lava nge ni ta swi tivisa ku leswaku mina ni Moya Kwetsima wona moya. A Moya Kwetsima wu ni makhambi ya ku tirha. Khambi lo rhanga loko munhu a amukela Yesu wu tirha a ntirho wa ku vuselela a munhu loyi a feke phakathi ka munhu loyi, i nga leswi Vaputukezi va nge i regeneration. A moya lowu loko wu ta maha ntirho wa ku vuselela, wu tirha ntirho wa ku vuselela. Agora laha a moya lowu wa Pentecosta, hi siku la Pentecosta, a wu nga ti ta va vuselela, a wu ta va tata. Ento vatirhi va Xikwembu fanele ku taliwa hi Moya Kwetsima, wu va tata wu za wu halaka, kumbe wu va tata wu za wu cinca, wu veki marka. Marka ve ku vulavula hi tindzimi ta ku tala. Tindzimi leti va nga vulavula hi tona a tindzimi leti ti dyondzisiwaka swikolweni tin'wana ta vanhu lava va nga tati a Jerusalem, kambe vona va yanga xikolweni va ya dyondza. I mhaka ya ku hambana, hi yo mhaka leyi hambanyisaka a tindzimi ta Moya Kwetsima ni tindzimi leti dyondzisiwaka xikolweni. Leti a hi leswaku u fanele ku swi tiva leswaku u dyondzile a tlilasini, u heti nkama wo karhi u dyondza ririmi leri, so vulavula loko ku ni vanhu va tshikaka va hembela vanhu van'wana, va vulavula ririmi leri va nga dyondza va ku i tindzimi. Tindzimi i nkhuvulo wa Moya Kwetsima, i nkhuvulo u ku nyikaka ririmi, ni twi i nkhuvulo u ku nyikaka ririmi. Ririmi leri u ta vulavula ndzeni ka ku tatiwa hi moya, a wu vulavuli nkama ni nkama njhe loko swi lava, u vulavula loko moya wu ku kuca ku vulavula kama lowo. Então laha a xikombiso lexi hi byelaka vanhu hinkwaswo ku xikombiso lexi i xa tinguva, xikombiso lexi xa ku loko a Moya Kwetsima ku babatisa u vulavula hi tindzimi tin'wana i xikombiso xa tinguva, a hi swa namuntlha. Portanto a hi nkama lowu para ku humelela vanyamavunwa va ku a swa ha leswo swa ku u vulavula tindzimi loko u khuvuriwa hi moya, loko u khuvuriwa hi moya ku nawu a ku vulavula tindzimi i xikombiso xa tinguva lexi xi tivekaka hambi ndzeni ka dyondzo ya Xikreste. Mani yi twa swi ni balaka swona ka dyondzo ya Xikreste. Loko u lava ku tisa swikombiso swin'wana swi tisi wena, u ta nyimela hi Bibele la wena lin'wana u nga ta tsala leri ri kombisa swa ku va vulavula tindzimi. Loko dyondzo ya mahlweni timhaka ta vapostolo ya mahlweni, hi kuma swa ku hinkwavo lava ka zinga leri va nga khuvuriwa hi moya ku ya mahlweni ka lava ku yisa mahlweni, hinkwavo na vo va vulavula hi tindzimi, va vulavula hi tindzimi. Na misi ni nga khuvuriwa ni vulavula hi tindzimi. Leswo a hi mhaka ya vanhu. E tindzimi leti ti nga va tindzimi ta tintsumi, ti nga va tindzimi ti dyondzisiwaka ta matiko, ku fana ni leswi va nge lava a va twa a Vayuda lava Galilea va vulavula hi tindzimi leti va nga tswariwa ka tona, leswaku a tindzimi ta vona eka kunene. Mas a va vulavula a vukulukumba la Xikwembu hi tindzimi leti. Ponto ya muito importante, loko vanhu va khulwe hi Moya Kwetsima a va humi madimoni, a va kumi a mi dliwa ka vona, va vulavula hi Moya Kwetsima leswi u va kombisaka swa ku vulavula swona. Tindzimi leti a moya u va nyikaka ku va ti vulavula, tindzimi leti va vulavulaka tona i ti ni hungu la Xikwembu. Hungu lelo li tela ku ta byela vanhu va tindzimi tin'wana leswi a wu kulukumba la Xikwembu. Va le a va vulavula hi vukulukumba la Xikwembu. Siku rin'wana ni khongela ka ndhawu yin'wana, ni khongela vanhu ali vigil enta loko hi khongela, ntombi yin'wana yi tala moya yi wa. A yi nga wanga hi mhaka a hinkwavo lava waka va nga ni madimoni. Yi wa se yi vulavula tindzimi, se no twa nhlengeletano yi nga na mina yi sungula ku hi vito la Yesu, a suki a ma suki madimoni hi vito la Yesu. Se ni khinsama ni yingisela ntombi leyi yi nga wile, ni kuma swa ku yi dzunisa Xikwembu, yi vulavula vukulukumba la Xikwembu hi tindzimi leti yi vulavulaka. Se ni va yimisa ku n'wi tshike na khongela, o tala moya, o tala moya. Vanhu loko va tala moya va kombisa swiendlo swin'wana swa handle ka ntumbuluko, swa moya wa Xikwembu, swa matimba ntangu. Loko ni yingise ntombi liya, ni kuma swa ntombi liya a hi madimoni, yi dzunisa Xikwembu hi tindzimi letiya yi vulavulaka. Ni ku na mi nga hlongoleni leswi a maduku heti ya ntirho ni gama ni tshama. Se ni va kombisa na ku mi nga tsutsumeleni ku byela vanhu lava va vulavulaka hi tindzimi swa ku i mademoni, na mi nga se swi twisisa swa ku i swini leswi va vulavulaka swona. Min'wana minkama va vulavula a tindzimi, va dzunisa Xikwembu hi tindzimi leti hi nga ti twiki hina, van'wana va twaka. Enta hambi moya wa ku avanyisa tindzimi, a moya lowu wu nyikiwa hi Xikwembu ndzeni ka ntirho wa ku khongela ni ku tirhela Xikwembu. Lili Sawulo na Bernabe a va tirhela Xikwembu ka kereke ya Antiokiya. Loko hi dyondza mintirho ka ku avanyisa ka 13, a va tirhela Xikwembu le hi ku titsona swakudya ni ku khongela. Se moya wu ku ni hlawuleleni Sawulo na Bernabe para ntirho lowu ni nga ta wu vula siku moya wu khumbi a vaprofeti lava nga ri kona, va hlamusela leswi moya wu nga lava swona. A wu lava ku hlawula Sawulo na Bernabe para ntirho wun'wana. Entangu hina va kereke ya ximoya hi ni mintirho ya matimba ka ntirho wolowo wa evhangeli, porque mintirho ya kereke ya ximoya a yi twisiwi hi nyama. Hi ni vanhu lava va hi hlongoliselaka porque kereke leyi swi ku yini, porque lava endla leswi, porque mintirho ya moya yi avanyisiwa hi moya. Loko wena u nga ri wa moya, por favor hambuka, u nga ta swi twisisa hambi ku swi twa swa ku heli yini, hikusa swa moya swi avanyisiwa hi moya. Lana nkongomini ka tikonzo leti ta Xichangani ni la ku kombisa vanhu timhaka ta moya, hikusa hina a hi ni maproblema ya ku tala hi mhaka ya dyondzo ya moya. Ha ni vanhu vo tala lava ingiki va le ka makereke ya ximoya, maze va twisisi nchumu hi moya. Loko u nga twisisi nchumu hi moya, hambiloko ku wa moya, por favor lava vanhu va Xikwembu va ku hlanhla, va hlanhla minqondo ya va ku kombisa a nkongomo wa dyondzo ya moya. Tidyondzo ta moya i ta moya, hambi mina ni nga wa moya ne le leswi swi nga swa moya no swi twisisa loko moya wona wu ni pfuletela. A swi twisisiwi, a hi swilo swa ku dyondza xikolweni ntsena, i swilo swa moya. Hambi loko u ta famba xikolweni u ya dyondza, kambe dyondza na u twisisa swa swilo swa moya swi avanyisiwa hi moya. Hi lava leswaku Xikwembu xa Abraham na Isaka na Jakobo xi ku katekisa, xi ku tata. Ni te hina a hi tirhi mintirho ya tintirhujana, hikusa mintirho ya tintirhujana vo mahetela nchumu swo ka swi nga na nhloko, va ku swa Xikwembu leswi ya Xikwembu. Na laha a Bibele yi hlamusela kahle, a va vulavula tindzimi, nakambe tindzimi leti a ti hlamusela kumbe a ti hlamusela vukulukumba la Xikwembu ka lava va nga le va vulavula kun'wana va nga ri kona hi siku la Pentecost. A Xikwembu xa endla leswaku vanhu va kalaka va nga vulavuli ririmi la hina va twa evhangeli hikwalaho ka tindzimi tin'wana leti xi nyikaka hi moya. Xi nga endla Xikwembu loko u fika a le Xina u vulavula a Xixina hi moya wo kwetsima, kasi timhaka leti u vulavulaka ta vukulukumba la Xikwembu i practice muxina luya swa ku Xikwembu xi swo karhi. Enta ntirho lowu wa moya wu entile ngopfu, wu lava vanhu lava va nga ni tinghondo ta ku hlutiwa. A mintirho ya moya a yi lavi ku vulavuriwa hi vanyamimoya, hikusa vanyamimoya va tivi nchumu hi moya lowu wa Pentecost, hi moya lowu wo kwetsima wa Xikwembu. Hi lava ku vulavula hi vanhu va nga hlutiwa nghondo, va nga enta ku ponisiweni ka vona, va nga enta ku twisiseni ka swilo swa Xikwembu. Xikwembu xa mina xa Abraham na Isaka na Jakobo a xi ku katekisi. Loko u nga amukelanga moya wa Xikwembu, khongela, u nga yimi ku khongela. U tsakamisiwe ina, kambe khongela. Lava vanhu va Xikwembu lava va nga ni moya va ku tlhanteka mavoko, va ku khongelela, u ta tala moya wo kwetsima. Loko u tala moya wo kwetsima, a wu Kriste. A kwembu la Xikwembu li ta hlamuseleka ku mina byeleni. Nyima ni ku byela xiyintani xin'wana. Ku ni jaha lin'wana li vitaniwaka i Xiku, i n'wana wa mina wa moya a le xibutweni na mfundhisi Serafini. Ni vulavula a jaha leri yingisa leswi nga maheka. A jaha leri li te ka mina a ni dyondzi a Vakorinto va ku sungula 15 la ku vulavulaka hi mimiri ya tilweni ni mimiri ya la misaveni. A li twisisanga nchumu, a lava ku gama ku pfumela, a li twisisanga nchumu. Se li ni tela mufundhisi a ni huma hi ka swikhongelo swa ku xisa, se a ni karhele ngopfu a ni lava ku humula. Se loko mufundhisi a ni swi twisisi swa ku laha ni lava ku twa leswaku mimiri ya le tilweni ni ya la misaveni swi mahisa ku yini leswi ka ni swi twisisi. Então a ni karhele ni ku no ni ta ku hlamula manje ni karhele sweswi na lava ku huma ni ta ku hlamula. Então loko ni game ku humula loko ni pfuka a ni nga ha li koho jaha leri a li fambile. Então a hi ni swikhongelo swa ku xisa ka ndhawu yin'wana. Então a ni hlamulanga jaha lero. Hi ya ka swikhongoto leswo, loko swi sungula swikhongoto a moya wa Xikwembu ku xika wu tata ndhawu leyi nga ka yona. Hi sungula a ku khongela, a ntirho lowu nga maheka yo khongela desde kusukela 22 horas kumbe sim 22 horas a nkama wa usiku a telisa ali swikhongoto swa ku xisa. Então hi khongela, loko hi khongela a moya wu xika wu tata hinkwawo, wu tlhela wu tata ni jaha leri. Se wu tata ni jaha leri moya. Então se loko ni gamile a swikhongoto ni liyela ni jaha ni ku wa swi twa a leswi u nga ni vutisa siku leliya ni ku ni ta ku hlamula. Então tlhela u ya dyondza Vakorinto va ku sungula 15 sweswi, tlhela u ya dyondza sweswi u nga tala moya u vulavula tindzimi u tala moya ku se famba dyondza u ta swi twisisa. Se u ya dyondza laha ni lavanga ku ni ku karhateka ka lava dyondzaka Bibele va nga na moya wa Xikwembu para ku twisisa timhaka to ta Xikwembu para ku va katekisa va ni ku ni maproblema. A laha ni lavanga jalo ta ni lava swa ku a moya loko munhu a dyondza Bibele na ni moya a moya wa wona wa n'wi pfuletela ku n'wi byela swa mhaka leyi hi leyi. Ento jalo a ni ku tsandze a kala ku twa swa ku a miri wa le tilweni wu tshamise ku yini, a wu ni nge swi koti ku byela swa ku tshamisile miri wa le tilweni. Manje loko se u amukela moya kwetsima ku twisisa se ka nghena ka wena swa ku a miri wa tilweni wu kona. N'wana kambe para hi twisisa swa ku miri wa tilweni wu kona, swa ku tshamise ku yini a Bibele yi hlamuseli manje wu kona miri wa tilweni. Xikwembu xa mina a xi ku nyiki tintswalo xi ku hlayisa hi masiku ni masiku. Tala moya kwetsima hi swona. A kereke ya ximoya ya lava talaka hi moya kwetsima a yi nga ta tshika leswi ku nyimela a kereke ya ximoya. Aliás hi wo ntirho wa hina ku nyimela kereke ya ximoya, porque hi tswariwile sweswo para leswo leswaku vito ra Xikwembu xa mina li tlakuxiwa hi masiku hinkwawo. Xikwembu xa Abraham na Isaac na Jacob a xi n'wi nyiki tintswalo xi ku hlayisa emhakeni leyi lani ka tikondzo ta Xixangana. Xikwembu a xi ku pfuni xi ku yisa mahlweni wa pfundza kusukela sweswi mikama leyi taka a Yesu Kreste loyi hanyaka. Amen.